Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomu yine özellikle gece paylaşmak istedim. Şimdi gece yatmadan sevgili arkadaşlarım, bu yapacağımız kür ile hem boğazlarımızdaki ağrı hem balgam atımını hızlandıracak hem de öksürüğü anında kesecek. Var ise ses kısıklığınızı açacak sevgili arkadaşlar. Tam bir şifa deposu diyebiliriz. Ayrıca bağırsakları da yumuşatacak. Bir gecede hemen hemen 1 kilo 2 kiloyu bağırsaktan vermenizi sağlayacak. Oldukça faydalı bir kür. Videomu fazla uzatmayacağım. Şöyle hemen bir bardağımın içerisine ılık suyumu koydum. Suyumuzun ılık olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Sonrasında içine bir tatlı kaşığı dolu doluya balımızı ekleyeceğiz. Bal iyice çözülene kadar karıştıralım sevgili arkadaşlarım. Bal çözüldükten sonra suyumuz zaten ılık, hemen tüketeceğiz. Özellikle gece yatmadan kendinizin ve çocuklarınızın tüketebileceği çok faydalı bir içecek olacak sevgili arkadaşlar bu. Şu anda yine grip salgını var. Özellikle boğaz ağrısı, ses kısıklığı, balgam atma gibi. Bunun giderilmesinde çok güzel rol oynuyor. Tabii ki de önce doktor arkadaşlar. Sonrasında bu kürü yapalım. Doğal yollar ile sağlığımıza kavuşalım. Bal, su ve çay kaşığının ucu ile yarım çeyrek çay kaşığı da karabiberimizi içerisine ekledikten sonra yine iyice karıştıralım. Sonrasında tüketelim sevgili arkadaşlar. Gerçekten boğaz ağrısını, öksürüğü şıp diye kesiyor. Ayrıca hiçbir hastalığınız yok ama sadece kabızlığınız var. Bağırsaklarınız çalışmıyor. Hemen kabız olduğunuz zaman bu şekilde hazırlayın. Bağırsaklarınızı anında yumuşatıyor, harekete geçiriyor sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.